Long live, long live, long live. IPFT long live, long live, long live. IPFT long live, long live, long live. IWFT long live, long live, long live. IPFT long live. Tipraland long live. Sonaton para ni thing yo joto poribar wo chung khe voter phai ou, karon ni thing yo Birmoni, hing khe Sotiram, bo dei khe joto milai ye 43, total wo tini 17 poribar phai ha, 17 poribar ni thing yo prai 51 voter tini party IPFT ni potaka ni tola wo phai ha. Ang ye buskang wo tre tini yo tei pho wo chung prothom wo phaina jono sai tini prai 70 ba 75 family phai mano. Se next day waiha se program khe tini yo party party ong thangmani karon no chung joto himla ni tini ya. Ang bo pho no nrao ni, ani jara YouTubers ba tini social media ni sodi yo sara Tripura wo no joto jaga wo no IPFT ni tini joining by joining tini yo bangma jaga wo no joining tongo, thik abo dei no Kanchanpur sub division wo Salkoti party IPFT joto chikon ni kaisa joining program ongwi tongo, tai prochar abo ongwi tongo. Aboni bagwi ang party IPFT ni president ongwi no sara Tripura wo chini party IPFT ni bera tangwi tongnai chini sengkrak tei chini netritwo ba chini leader rok no teibo khaphang kha kaham janago tei on bibhinno jaga wo no omo hai khe tari chini program. Tauma timo ni salbaro hai chini party IPFT ni joining program tini jora ono bo ongwi tongo. Aboni bagwi ang